Bodda school padiye re bad uduger akhada re bu huju tibakan seben haga misi bau dada ko, oda bu kupul likate macha par bu dube kene sanam juri gati ko, abu guardian likate ninta Chakradharpur Bidhan Sabha Kshetra ren papari MLA kaka Bahadur Oraon tiking, Ho Samaj Mahasabha paite huju kene kendriya adhyaksh saking Krishna Bodra tiking, aking saath saath re huju tibakan dada Naresh Devgam tiking, ando sanam Ho Samaj Mahasabha ren aking lo tibakan juri gati ko, macha par dube kene Saraikela kshetra ren Zilla Parishad Sadasya Lakshmi Sardar tiking, Kharsawan Prakhand ren pramukh Maninder Jamuda tiking, ando abu esu sangi te sangi dube kene seben domare kabu nutum pure butene, Adivasi Ho Samaj Mahasabha Saraikela paiten jila adhyaksh mai Savitri Ko dada tiking, ando nina jagar landa ko sanagom tan babu Manoj Soy tiking, ando abu jana ajitana Ho Samaj riya dhorom dustur kore bonga buru likate bu manating tetking sayob Dasram Barda tiking, mar sabin ge ninta bu jumuri kene kaling nutum ke pe ataling pe tamar sabin ge johar. Ninta abu do Baha porob tising do bu manating tene, Baha porob re do bariye notor bu durengiya. Muli te mindo bu meniya. Oda abu do gau disum atu ko. Nina do ho kowa program tante judi kaji kore joka galat no meaning bu somjao, enko do aloko bu somjao ka. Abu ho te do gandi te bu meniya. Ita leko do aloka bu odo ke, chuki nina do sabin sanskritik bhasha ko, nina ko bu chirgelen te ba, bu uprum te bu ba, en likate abu do muli te mindo bu meniya. Enchena boro joka jina no abu dureng re do gandi te mindo bu meniya. Do muli te okona dureng, ena dureng ling suru le teling jagar re do ka. Suruge otorang. Baha porob tate bu mindo, Baha porob re aling dureng liya muli te, kachi ge. Nila re sarajom bada, nila re nana dun mere, nila re sude sangen, nila re notoren mere. Acha, na do ninta do sab sangomatan ko do bang buecha. Nen macha pai te latar bu adun de. Ado mise mar bu dureng rueya, thik ge cha? To en lika tege na do gandi te bu mene lika. Gandi te bu dureng etiao. Sarli janum kete kete hapanum beke bekem landaya, hapanum beke bekem landaya. Rel gadi gudu gudu hapanum gudu gudum niriya, hapanum gudu gudum niriya, hapanum. Ente ho hudar bu janmakan te abu ho dhorom dustur ko nika ge bu rike jokka. Ina riya lagid ge abu Tata Steel Foundation paite nina dusra sal abu Baha porob riya karyakram tising bu ayana kada. Odo nina riya gusiye dinga likate ninta Tata Steel Foundation paite abu minakinge Babu Shiv Shankar Kandiang tiking. Ando aking lote nena karyakram safale lagid bu kurumutu kene sabin judi gati ko. Kyunki aling pete hirday dil te mar esu pure te pure ape aling abhar tana, dhanyabad ko ling mape tana. Chi nen kshetre re adivasi samaj re do lagbhag hissi 14 upjati re mena bue, Santala ko mena bue, Urao ko mena bue, Sardar ko mena bue, Ho ko mena bue, likate kilimin si esu pure ninta abu anusuchit janjati bu menia, adivasi bu menia, ina riya upjati mena bue. Endo en talai te ge abu Ho ko mena bue, tising do nena do Ho kowa Baha porob bu manating tene. En likate nen kshetre re pure te sankhya bal re jodi bu Lelen redo Hokoa sankhya pure mena bue. En lekate etakoa sankhya do banoa jene enkua sankhya do kom mena. Enku do Adivasi doko katana mena kaji do kage. Chuki okon ko abu Adivasi re mena abu, Adivasi re okon ko bu jati tala kana, en jati lekate ninta do abu pure note mena bue. To en lekate ape upon singi pail te abu nen chetre re Adivasi Santal samaj ren hoko Disum Baha Porob reya karjakaram Tinagoda football maidan reko karjakaram leda. Inta karjakaram re huju tiya avsar ling nam led taikena session talai tege. Inta ling huju bita jana akoa karjakaram o esu brihad rup te pahla sal ko ungkur keda. En lekate abu tising ninta nina dusra varsh bu meneya corona reya mahamari bimari talare huju jente ina program ko bich re asthagit ruwe jente, suwe suwe tena do corona lekan bimari ko abu disume ta atomij jene. En lekate nina puna oro misi tising abu dutiya varshe abu Baha Dudger reya akara tising ninta abu manatingo tana. Aling pete bishesh kar samaj ren aguwa karta ko kaji kel leka bona samajik sanstha jokona bu chalai tana Adivasi Ho Samaj Mahasabha, ende bu netrutwa ten ko jo ape samaj reya utthan lagid, samaj re abu nelekan samajik dostur ko okona ringo tanti alo kabu ringe ka nina ko bu eto jom ka men lekate tising ninta Baha Porob reya karjakaram bu ayojana kada, enku aling pe tamar esu pure te pure dhanyabad ling emape tana. Chuki aling Kharsawan Vidhan Sabha kshetra re MLA ling baiye kene te nina 8 sal ubao tana. Abu Adivasi Ho Samaj Mahasabha do nina do samaj reya paiti lagid alinge jonom ka taikena en samaya te nina ko dostur awi kene ina ko na jaken abu bu rike joma kada. To en lekate.